Sel aastal 25. sünnipäeva tähistav Pimedate Ööde filmifestival kuulutas välja omanimelise pargi rajamise. PÖFFi park saab asuma Paljassaarel kohe Tallinna filmilinnaku kõrval. Praegu on seal tühermaa, kuid esimene puu, Sahalini pihlakas, pandi sel nädalal mulda. Praegu on üsna raske ette kujutada, aga just siia maa-alale Paljassaare tee äärde tuleb PÖFFi park. Esimene puugi on juba istutatud. Ühel poolt on nagu selline, ma ütlesin, nagu gerilja värk, et siuke näljakas. Ma kujutan ette, kuidas me siia novembris toome saura puud istutama. Aga teisalt, noh, mõtle positiivselt, et tegelikult on äge kohta. Mis siin salata, see on nii sümboolselt ja nii äge on see, et ta praegusel hetkel ikkagi lähebki filmilinnakuga nagu kokku. Praegu üsna stalkerliku väljanägemisega parki 1,5 hektari suurusel maa-alal hakatakse arendama tasapisi koostöös Tallinna linna ja filmilinnakuga. Juba novembris Pimedate Ööde filmifestivali toimumise ajal tuuakse kohale külalised, et järgmisi puid istutada. Siin saab olema siis ka selline meie nii nimetatud kuulsuste allee, kus on siis enne kõike meie elutööpreemia laureaadid ja muidu toredad inimesed, kuulsad inimesed, kes on panustanud maailma filmikunsti, Eesti filmikunsti. Et kindlasti saab olema siin oma nurk, kus on siis PÖFFi toetajad. Kindlasti saab olema oma nurk, kus on ütleme, Eesti film ja Eesti kultuur. Mina arvan, et see võiks tulla selline kõige madala hoolduskoormusega poollooduslik ala, ehk siis park. Aga siis natukene võib-olla teissugune kui sellised kesklinnapargid, et me ei tahaks kindlasti siia jõuliselt sekkuda sellesse, kuna siin on nagu näha, on pioneerliigid juba kasvavad, et nagu täiesti huvitav maastik, millega edasi tegeleda. Seal aia taga minu selja taga hakkab siis tulevikus olema PÖFFi park, aga siia platsi peale, kui kõik hästi läheb, siis järgmisel aastal hakatakse ehitama Tallinna filmilinnakut. Filmilinnak on kultuurkapitalis riiklikult oluliste kultuuriobjektide järjekorras hetkel viies. Kultuurkapitali rahastus ütleb aga, et rahastada saab vaid kaht objekti korraga. Ajaliselt ma kuupäeva ei oska praegu öelda, aga eile me käisime oma projekti Kultuurkapitali nõukogule tutvustamas koos ülejäänud 4 projektiga, kes sinna tähtsate kultuuriobjekti nimistusse valiti. Ja eks nad nüüd selle pealt siis hakkavad oma atra seadma, ma kujutan, et noh, nii meile vähemalt öeldi, et peavad nõudnud edasi, mis saab. Väga loodan, et see optimistlik stsenaarium läheb käiku ja et näiteks see sama olukord koroonaga, mis meil on, mis tegelikult täiesti segab omakorda olukorda siis ka ehitusturul ikka saab mööda. Filmilinnak avaks filmitegijatel uusi võimalusi, alates stsenaariumi kirjutamisest lõpetades välisprojektide kaastootmisega. Ilmselgelt lootus on see, et me ei oleks enam projektipõhised, vaid saaks tööd teha võib-olla rohkem ja oleks ka selles mõttes rohkem tööd võrreldes näiteks sellega, et me filmime tavaliselt ainult suviti, siis me saaksime seal filmida talvel. See annab kindlustunnet valdkonnale. Filmiinimesed on ühel meelel, et Eesti film on tänaseks päevaks jõudnud seisu, kus on välja rabeldud väga hästi ja väga kaugele. Tiina Loki sõnul on aga edasiseks arenguks vaja uut hüpet filmilinnaku näol. Kui me seda arengu hüpet ära ei tee, siis me peaksime ka filmihariduse likvideerima. See muutub mõtetuseks. Aga me oleme sellest kõik võidanud 30 aastat kivi-kivihaaval seda nagu tirinud ja ehitanud ja tegelikult rahvusvaheliselt jõudnud vägagi hästi nagu kodeerituks ja lõgupeetuks. A-kategooria Pimedate Ööde filmifestival, mis tähistab sel aastal 25. sünnipäeva, tegutseb siiani põhimõtteliselt projektipõhiselt, kuigi rahastus võiks aastatega olla juba paika loksunud. Tänase päeva seisuga meil on, ütleme, 10-kordne vahe selle järgmise festivaliga, kes oma eelarvelt on nagu kõige madalam selles kategoorias. Aga hetkel me oleme kogu aeg niimoodi, et üks aasta ikka oleme siuke projektipõhine, et kas me ikka jääme ellu ja jää ellu ja... Ei ole mitte juhuslik valik, et esimene istutatud puu PÖFFi pargis on Sahalini pihlakas. Visa ja paindlik, mis kergesti välja ei sure. Pihlakas on nagu selline, kes üsna hästi sümboliseerib ikkagi seda, kes me nagu oleme olnud ja mis me oleme pidanud läbi elama, et siia tänasesse päeva välja tulla.